Камень мяне, хачу імі загрэцца. Ды не цела патрабуе цяпла, а сэрцы. Хачу на каменнях прыгатаваць гарбату, але колькі іскраў патрэбна сабраць, за якую плату? Маю толькі час, запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй. Хай ягоны прамень дакранецца вачэй. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй. Хай ягоны прамень дакранецца вачэй. Чым правесці падораныя Богам хвіліны, каб не прамінаў пад крокамі час бы галіны. О, выпрабаванне, о, дасць адказ праз гады. Ці ператвараюцца сухія каменні ў насычаныя плады? О, ці застаюцца яны? Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй. Хай ягоны прамень дакранецца вачэй. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй. Хай ягоны прамень дакранецца вачэй. А давайце трохі рукі пагрэем вось такім чынам. Я разумею, граюць барабаны ў плэйбэку, але мы зробім такі разам рытм. Рытм сённяшняга Будслава з вамі. Усё, што творыць творца, назаўжды. Нічога не дадаць і не адняць. Ён падзяліўся здольнасцямі сваімі. О, я магу, і можаш ты, і можам мы, і могуць усе ствараць. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй. Хай ягоны прамень дакранецца вачэй. Запалю свой агмень і ў дарогу хутчэй. Хай ягоны прамень дакранецца вачэй. О! Слухайце, мы спяваем пра агмень, і я лічу, што кожны з нас, хто тут ёсць сёння, ён ужо запаліў агмень і крочыў гэтую дарогу, бо прайшлі такі непросты шлях, хтосьці прыехаў, хтосьці прыйшоў, але нягледзячы на ўсе гэтыя абставіны, якія сёння маем, мы ёсць тут, на хвалу Божую. І дзякуем Богу за такую веру, якая, я веру, што можа перасоўваць горы. Наступная песня называецца «Тая вера». Зрабілі ў пілігрымках хвалю. Вось такім чынам зробім. Yeah. Божа, дай нам такую веру, пра якую не вучаць у школе, не пішуць кнігі, не гаворыць навука, што родзіцца як хлеў з відучымі вачыма, хоць іншыя каты сляпыя, і ўмее з усяго яна здзіўляцца. Тая вера. Прыязджае шчаня, чаму хвастом размаўляе? Без красамоўства, што капыткам стукае ў пекле, яна не правярае, каб спасцігаць, але верыць для таго, каб ведаць. І паўтарае: 1 плюс 1 гэта 3. Бо як двое заўсёды ёсць, сярод іх есть. Знае вера, перасоўвае горы. Тая вера ходзіць па моры. Хоць кажа, што многа яшчэ не спазнала, праўдзівай верай ёсць вера тая, што перасоўвае горы. Тая вера ходзіць па моры. Хоць кажа, што многа яшчэ не спазнала, праўдзівай верай ёсць вера малая. І давайце зробім зараз такую тэму. Я спяваю фрагмент гэтай песні, а вы паўтараеце за мной радок, добра? Паехалі. Тая вера, вы. А можа, мацней яшчэ раз? Тая вера Супер. перасоўвае горы, вы. Перасоўвае горы. Далей. Тая вера Тая вера ходзіць па моры. Горы. Хоць кажа, яшчэ не спазнала. Не спазнала. І як сказаў ксёндз Ян Твардоўскі, што сапраўдная вера – гэта вера малая. Дзякуй вам вялікі, што далучаецеся. Ты наш цар, ты наш цар, Валадар, Валадар, о, наш Ісус. Узносім да Цябе мы сэрцы, узносім да Цябе мы рукі, стаім перад Тваім абліччам, славім Цябе. Узносім да Цябе мы сэрцы, узносім да Цябе мы рукі, стаім перад Тваім абліччам, славім Цябе. Ты наш цар, Валадар, о, наш Ісус. Ты наш цар, Валадар, Валадар, о, наш Ісус. Гатовы? Паехалі! Ойча, Ты вядзі, вядзі мяне, воля Твая хай будзе. Ойча, Ты вядзі, вядзі мяне, воля Твая хай будзе. Вядзі мяне туды, дзе мой дом. Хачу з табой пасяліцца ў ім, сілы дай на кожны цяжкі крок. Спадзяюся на цябе ва ўсім. Ойча, Ты вядзі, вядзі мяне, воля Твая хай будзе. Ойча, Ты вядзі, Путаў і ад саміх сябе. А Хрыстус, які стаў нам братам, навучыў нас усклікаць да Цябе: Аба, Ойча, Аба, Ойча, Аба, Ойча, Аба, Ойча. Усе разам. Аба, Ойча, Аба, Ойча, Аба, Ойча, Аба, Ойча. Таму што касцёл нібы дрэва жыцця, у вечнасць карэнні пускае, прыходзіць у нашу штодзённасць і нам Цябе прадстаўляе. Аба, Ойча, Аба, Ойча, Аба, Ойча, Аба, Ойча. Цяпер вы. Аба, Ойча, Аба, Ойча, Аба, Ойча. Усе рабіце са мной. Аба, Ойча, мацней. Аба, Ойча, Аба, Ойча, Аба, Ойча, яшчэ раз. Аба, Ойча, Аба, Ойча, Аба, Ойча, Аба, Ойча. У нашым канцэрце быў біскуп Антоній Дзем'янка. І ён рабіў вельмі моцна, і ўсе так, ведаеце, агонь рабілі разам з ім. Шк, шк. І вось гэты рух таксама шк, шк. І глядзіце, якая наступная песня. Рабіце, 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 не спыняйцеся. Ты Гасподзь мой, і так было заўсёды. Ты Гасподзь мой, заўсёды будзе так. Ты Гасподзь, што скараеш усе народы. Нясу тваёй перамогі сцяг яшчэ разок. Ты Гасподзь мой, і так было заўсёды. Ты Гасподзь мой, заўсёды будзе так. Ты Гасподзь, што скараеш усе народы. Нясу тваёй перамогі сцяг. Цябе, мой Бог, хачу хваліць, Табе сваім жыццём служыць і абвяшчаць Тваю хвалу ўсяму сусвету. Табе, мой Бог, хачу спяваць, Цябе ўсім сэрцам вывышаць і абвяшчаць Тваю хвалу ўсяму сусвету. Цяпер так робім, я спяваю радок, а вы адказваеце. Ты Гасподзь мой, і так было заўсёды. Цяпер вы. Было заўсёды. Цяпер. Ты Гасподзь мой, заўсёды будзе так. Цяпер вы. Ты Гасподзь мой, заўсёды будзе так. Вось заданне, праўда. Ты Гасподзь, што скараеш усе народы. Вы. Нясу тваёй перамогі сцяг. Вы. Цяпер разам. Ты Гасподзь мой, і так было заўсёды. Ты Гасподзь мой, заўсёды будзе так. Ты Гасподзь, што скараеш усе народы. Нясу тваёй перамогі. Песні хвалы спявайце, бо ён свету цар. Слаўце Пана неба, грайце на цымбалах. Песні хвалы спявайце, бо ён свету цар. Слаўце Пана неба, грайце на цымбалах. Песні хвалы спявайце, бо ён свету цар. Вы слаўце Пана неба. Песні хвалы спявайце, бо ён свету цар. Шчаслівы той, для каго Бог успамога, і той, каму надзея ёсць сам Бог. Усё жывое хай спявае алілуя Богу, што стварыў і неба, і зямлю. Гей, слаўце Пана неба, грайце на цымбалах. Песні хвалы спявайце, бо ён свету цар. Слаўце Пана неба, грайце на цымбалах. Песні хвалы спявайце, бо ён свету цар. Шчаслівы той, для каго Бог успамога, і той, каму надзея ёсць сам Бог. Усё жывое хай спявае алілуя Богу, што стварыў і неба, і зямлю. Слаўце Пана неба, цяпер вы. Песні спявайце, бо ён свету цар. Яшчэ раз, слаўце Пана неба, грайце на цымбалах. Песні хвалы спявайце, бо ён свету цар. Мы можем дать наш ритм руками. Зямля, узрадуйся, бо Пан Бог валадарыць, твой Бог Сіёне з роду ды ў род. Стварыў сусвет Бог і даў табе жыццё. Спявай і праслаўляй, алілуя. Слаўце Пана неба, грайце на цымбалах. Песні хвалы спявайце, бо ён свету цар. Слаўце Пана неба, грайце на цымбалах. Песні хвалы спявайце, бо ён свету цар. Дзякуй вялікі. З самага ранку чуць тыя ж галасы. Кожны дзень падымацца на гару. Яна як учора, так і сёння, у снезе і ў пяску. Гэта наш сапраўдны высілак і спакой. Знакі ты маляваў, сцяж нашых шляхоў, каб не згубіцца нам у ветры слоў. Пасярод сляпой пустыні, хто раскажа нам пра любоў, як любіць, калі ты болю не знайшоў. Так кожны боль выяўляе запал нашых душ і змушае сцішаць волю нашых сэрц і садзіць ружы ў церне сваёй зямлі. Я знайшоў скарб сусвету ў адзінай хвіліне, калі неба аб'яднала ўсіх нас в адно. Чысты вобраз, святы голас не пагардзіў мной, падарыў мне цяпло. Будзеш шукаць сэнсы мінулых падзей, па нотах ціха збіраць спеў учарашніх дней. Можна доўга не згаджацца, злавацца і падаць у адчай, толькі неба ўсё трывае, і ты трывай так. Кожны колер уяўляе запал нашых душ і змушае сцішаць волю нашых сэрц і садзіць ружу ў церне сваёй зямлі. Кожны вечар і ноч ты цярпі і заховай свой успамін пра штодзённай падзякі плады за пакораны ветрам уздым. Глядзіце ўсе на Юлю, яна ведае рухі. Шукаю цябе на світанні, сына айца, што ёсць Богам. Я твой вобраз шукаю у твары брата. Хачу пачуць твае словы, ісці па вадзе за табою. Прыйдзі і скіруй нас, о Пане, да любові, Пане, цябе чакаем, надзеі на цябе трываем. Пачуй нас, усклікаем, ідзём табе насустрач, Пане, Пане, цябе чакаем, надзеі на цябе трываем. Пачуй нас, усклікаем, ідзём табе насустрач, Пане. І прабач мне нявернасць, на крыжы, як зладзею прабачыў, мяне ўпэўненым робіць міласэрнасць. Панясу тваё імя у кожны свету куточак, прыйдзі, пакажы мне дарогу, шлях у вечнасць, Пане, цябе чакаем, надзеі на цябе трываем. Пачуй нас, усклікаем, ідзём табе насустрач, Пане, Пане, цябе чакаем, надзеі на цябе трываем. Пачуй нас, усклікаем, ідзём табе насустрач, Пане. Цябе трываем, пачуй нас, усклікаем, ідзём табе насустрач, Пане. Панясём усім надзею тым, што праўды шукаюць, хай вакол заяснее тваё імя. Пане, цябе чакаем, надзеі на цябе трываем. Пачуй нас, усклікаем, ідзём табе насустрач, Пане. Пане, цябе чакаем, надзеі на цябе трываем. Пачуй нас, усклікаем, ідзём табе насустрач, Пане. Пане, цябе чакаем, ідзём табе насустрач, Пане. Пачуй нас, усклікаем, ідзём табе насустрач, Пане. Дзякуй вялікі Юлі. Давайце падтрымаем Юлю. Так, нібы нам можа так цяжка, мы так падтрымліваем, так? Я разумею, што ўсіх галасоў няма ўжо, усе пасрывалі, але давайце яшчэ разок. Юля клёва танчыць, праўда? Бліжэй заходжу на гару. Вагон праблем і цяжкасцяў цягвае назад. Не перадаць яго ніяк, сам справіцца я рад. Той, хто здолеў занесці крыж на самую высокую гару, дапаможа. Адолена дарога ўся, нейкі тут падман. Нічога не відаць паўсюль, сярэбраны туман. Кожная пылінка ў ім спявае цэлы гімн. Вось дзе радасць зразумеў, значыць, я у ім. Той, хто здолеў занесці крыж на самую высокую гару, дапаможа. Давайце разам. Дапаможа, дапаможа, дапаможа. Калі саспее в облаках, прольется на зямлю і будзе стукаць кроплямі у кожную сям'ю. Закрый, схавай свой парасон, не стацца каб сухім, бо ці можа без вады штосьці ўзрасці? Той, хто здолеў занесці крыж на самую высокую гару, дапаможа, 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 дапаможа. Дапаможа, дапаможа. Малюся за цябе, Беларусь, за тваіх дачок і сыноў, каб была між намі любоў. Я малюся да Бога і прашу. Хай прыйдзе на цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць і ўвайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і да брата Хрыстова любоў. І хоць цяжкія дні існуюць, і шмат злога ёсць між людзьмі, Божа, край наш, прашу, не пакінь, захавай ад няшчасця і граху. Хай прыйдзе на цябе Божае слова, хай сыдзе на цябе Божая радасць і ўвайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і да брата Хрыстова любоў. Сыдзе на цябе. Божая радасць увайдзе ў нашыя сэрцы. Да Бога любоў і да брата Хрыстова любоў. Да цябе Божае Слова хай сыдзе на цябе. Божая радасць увайдзе ў нашы сэрцы. Да Бога любоў і да брата Хрыстова любоў. У мяне ёсць адна прапанова. Каб яшчэ да канца нам сказаць, што я ўжо замёрз зноў. Можа, што пад раніцу, кажуць, заўсёды халадней становіцца. Я вам прапаную зрабіць такую рэч. Як змейка. Не супраць? Алёна? Памахаем усе Алёне. И поехали! Не губляй з віду высокага глеча, то вырашае справы чалавека. Куды ідзеш, што не робіш, дзе прыйдзі сярод дня, наглядаюць над табой. Хто? Божыя вочы, плён вернага дрэва. Пашліце за гэтымі людзьмі. Прыцягвае душы, прыдбай дух мірны, вакол цябе выратуюцца тысячы. Не губляй з віду высокага гледача, хто вырашае справы чалавека. Куды не ідзеш, што не робіш, дзе прыйдзі сярод дня, наглядаюць над табой. Божыя вочы. Устаць і працаваць нястомна, не зважаць на смутак. Наша падзенне то так споўніцца Божая воля, а там што ёй заўгодна. У свеце вакол нас няма зла. Паўсюль можна збавіцца, паўсюль загінуць. Як стацца чыстым, не прайшоўшы праз спакусы, без веры і надзеі на Ісуса? Бо не месца знішчае грахі, а пакора. Менавіта ў цяперашнюю хвіліну, на якую я не звяртаю увагі, і не думаю нават пра яе, а толькі чакаю, што прыйдзе іншая, лепшая. Калі перастане балець галава, калі не будзе сумна, калі мне дадуць рабіць тое, што я хачу. Гэта тая хвіліна, у якую дзесьці за акіянам ці бліжэй, у суседзяў або ў маёй кватэры нехта плача, бо яму вельмі патрэбна пачуць хаця б два добрых словы ад мяне. А можа, ён маўчыць і чакае, калі я дам яму знаць, што і ён важны. Хто гэта? Выпадковы мінак ці вобраз Бога? Аказваецца, у мяне не так шмат справаў, проста мне лень. Але гэта не азначае, што больш нельга ўстаць. Не губляй з віду высокага гледача, хто вырашае справы чалавека. Куды не ідзеш, што не робіш, цемры ці сярод дня, наглядаюць над табой. Не губляй з віду высокага гледача, хто вырашае справы чалавека. Куды не ідзеш, што не робіш, цемры ці сярод дня, наглядаюць над табой. Божыя вочы. Дзякуй вялікі за ваш удзел. Дзякуй вялікі. Сонца далёка, а Гасподзь блізка, мора глыбока, горы высока, зямля яна нізка, а Гасподзь блізка. Паспрабавалі яшчэ разок? Зоркі далёка, хмары далёка, сонца далёка, а Гасподзь блізка. Зямля яна нізка, а Гасподзь блізка. Зоркі далёка, хмары далёка, а Гасподзь блізка. Горы высока, зямля яна нізка, а Гасподзь блізка. Мы разам, я і ён, мы разам, ён і я, мы разам удваіх, я і Гасподзь святы. Мы разам, я і ён, мы разам, ён і я, мы разам удваіх, я і Гасподзь усіх святых. Добра, а давайце заспяваем песню, такая, якая называецца «Адзінства». Вы хацелі бы заспяваць такую песню? Калі вымыць добра рукі, не браць нічога бруднага ў іх, будуць прыгожыя, белыя і чыстыя, навошта патрэбны яны? Ні да чаго не дакранешся, шкада сапсаваць чысціню. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Патрабую тваёй чысціні, каб адысціся ад свайго балота. Не бойся сваю руку працягнуць, гэта табе не пашкодзіць. А можа, калі прыглядзішся, не так усё брудна ва мне. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Цяпер вы. Адзінства. Быць хоць самым чыстым, гэтага недастаткова. Калі выходзіш на сваёй дарозе ўсё, што непрывычна воку, калі адварочваешся ад таго, хто ідзе не тваім шляхам, усе жывуць сваёй праўдай, і ў канцы кожны прыйдзе да сваіх варот. І што убачыць за імі? Вароты праўды толькі адны. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Адзінства, нам патрэбна адзінства. Адзінства, нам патрэбна адзінства. І ў нас засталося пару песень яшчэ, спакойных такіх, каб на дабранач. «Простыя словы» мы хочам сыграць. Простыя словы, простыя рэчы, хлеб на стале, полымя ў печы, гэта так проста, як з галавою залезці пад коўдру. Простыя словы, простыя рэчы, усе разам. Простыя рэчы. Прыцемкам сінім зімовай парою у доме бацькоўскім усё так знаёма. Ёсць чым сагрэцца, ёсць дзе схавацца у доме бацькоўскім, у матчынай хаце. Простыя словы, Простыя рэчы. Усё так надзейна, усё так грунтоўна, што тут дадаць? Хіба што нічога, трэба жыць далей, дзень прыйдзе новы. Дабранач, паненкі, дабранач, панове, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Зараз такая тэма. Хто любіць Беларусь, правая рука ўверх. Хто любіць Будслаў, левая рука ўверх. Хто любіць і Беларусь, і Будслаў, дзве рукі, значыць, так? І цяпер робім хвалю. Усе разам, так? І паехалі ў той бок. Найпрыгажэйшы сонца ўзыход я сузіраю, калі я з табою, і неба веліч, Буслаў узлёт. Я адкрываю той парою. Найпрыгажэйшы сонца ўзыход я сузіраю, калі я з табою, і неба веліч, Буслаў узлёт. Я адкрываю той парою, і разам з промнямі святла узношу голас свой угору. Жывая толькі вера, каб была, бо ў ёй мы адчуваем волю. Найпрыгажэйшы сонца ўзыход я сузіраю, калі я з табою, і неба веліч, Буслаў узлёт. Я адкрываю той парой. Разам з промнямі святла узношу голас свой угору. Жывая толькі вера, каб была, бо ў ёй мы адчуваем волю, бо ў ёй мы адчуваем волю. Разам з промнямі святла узношу голас свой угору. Жывая толькі вера, каб была, бо ў ёй мы адчуваем волю, бо ў ёй мы адчуваем волю. Адна песня засталася, называецца «Удзячнасць». Мы хочам падзякаваць вам, што былі зараз з намі тут. Бывае ўдзячнасць, што аж сэрца рвецца, а каму сказаць дзякуй, не ведаеш нават, і ўсё ж. Не адзін ты у сваім ціхім смутку, і ўсё ж ты не адзін у сваім ціхім смутку, бо нябачны з табой. Бывае ўдзячнасць, што пацалаваў бы вочы, рукі, твар, якіх не бачыш. Паветра, дождж асенні, зіму, дзіцячыя санкі, дом бацькоўскі, расстанні быццам з выпадковых. Калі няма як жыць, а памерці нельга, бывае ўдзячнасць, чаго ты не хочаш, найболей прыдасца, бо нябачны з табой. У неба глядзіш, ты там цесна. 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 І ты зноў не бачыш. Дзякуй вялікі. З вамі быў дуэт Ляўданс з Мінска, Алёна і Андрэй. Дзякуем! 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 Жадаем вам дабранач і дабрадзень ужо, хіба што хутка будзе. Жадаем добрай дарогі заўтра дадому. І яшчэ раз скажу, што вельмі нам было класна, што вы тут былі з намі. Спадзяёмся, што мы вам таксама, можа, натхненне якое далі там ці штосьці нешта такое ўзварушылі. Вось. Дзякуй. Дзякуй!